Nej pom cov nqaij nas no ntev qab mus no na. Daj rhuv xwb. Siv tus no na, siv tus no txuas. No nws ntxhib ntxhib tab sis nws ho tsis muaj qhov yuav kuam tes los tej no, thiab tshuav li no xwb ces xab npais tshaj plaws. Tus no zoo heev na tus no. Leej twg xav paub nug kuv, kuv mam qhia nej tias yuav order li cas na. Zoo heev tus no, tus thib ob na. Tau tus nas zoo nkauj mus no na, tsheb khi xwb. Tsis kub hnyiab li. Tus no zoo nkauj mus no na. Txhoov nas ua noj lawm. Tua tua nas txaus ces tej no ho yuav los ua nas noj. Tab sis hais no na, kuv ua no mas qhia rau nej os, nej muaj cov uas txawj txawj ua nas noj lawm na, ces tus ua li cas los muaj tag, tus ua li cas los qab tag li na. Tab sis qhov kuv ua no no ces kuv yuav ua coj los qhia rau cov uas tub hluas uas nyiam nyiam noj nas thiab tua nas na, uas nej tsis paub tias yuav ua li cas noj es thiaj qab no yog. Ces nej tau ua li kuv ua no na. No mas kuv ua yooj yooj yim na, kuv siv khoom Meskas coj los ua na. Ib pliag kuv mam li qhia nej tias cov khoom Meskas kuv coj los siv no yog cov zoo li cas. Ua dua li kuv ua no no ces nej ho mus yuav los sim coj los xyaum ua seb nej ho puas nyiam na. Yeej hais ncaj tias ua li kuv ua no mas nws qab mus txog ib yam los. Kuv ua nas no ces kuv nyiam txhoov kom loj nteev na, kuv tsis nyiam txhoov me me. Ib pliag no kuv txhoov tas lawm no ces kuv mam li qhia nej tias kuv siv dab tsi coj los ncu cov nas no, coj los xyaw cov nas no. Rau qhov tias kuv pom nej nyias muaj muab nyias xim mus ua lawm, tus ua li cas los ua, tus ua qab li cas los muaj na. Ces kuv ho yuav los qhia kuv ib vib thi, kuv ib txwm kuv ua nas noj rau nej saib thiab nej ho xav li cas. Tus nyiam no ho mus xyaum, mus yuav coj los ua seb nej ho puas nyiam na. Qhov kuv ua no mas kuv ua qhia rau cov tub hluas los yog cov uas niam tsev uas mos ab na yom, tus txiv nyiam nyiam noj nas tab sis nws ho tsis paub ua noj los yog tib chim nej mus nrhiav tsis tau cov kheeb coj los tso rau hauv, xws li cov ingredient coj los tso rau hauv na. Ces nej xyaum li kuv los yeej ua no los nws kuj yog ib qho yooj yim thiab na. No na, thaum nej txhoov tas cov nas zoo li no lawm. Yog kuv mas kuv nyiam txhoov loj loj no na, ces kuv txhoov tau no yom. Ces tej no kuv mam los qhia nej na, tias kuv siv dab tsi na. Ok, kuv yuav los qhia rau nej na hais tias kuv siv dab tsi na. Ok, nyob li kuv ua nas hmo no ces kuv siv poom no na, poom no yog poom Weber nyob rau tom, lawv muaj muag nyob rau Walmart tej no na. Nws yog steak and chuck na. Poom no no ces poom seasoning no no ces yog poom rau nqaij nyuj, nqaij nyuj nej ci nqaij nyuj los tej no na. Poom no ces nyob rau hauv no ces nws muaj ntau yam na, nws muaj ntau yam. Hmoov lawv muab coj los zom rau no, muaj qij muaj ub muaj no tib si lawm na hauv no na. Ok, poom zoo no na. Ok, kuv yuav siv poom no thiab kuv siv daim hmoov laj no. Ok, no yog daim hmoov laj na, daim hmoov laj Thaib lawv hu tias laj nab taum los yog lawv hu tias hmoov nplej ua laj na, yog poom daim no na. Tiam sis nej muaj ob daim, ib daim mas qaub qaub, ho daim no mas nws ntsim ntsim tab sis nws tsis qaub na. Ces nyob ntawm koj ua nas ntau los tsawg, kuv no ces ob tug ces kuv rau pab mas li, ob tug ces pab mas li ib diav na, ib diav. Nej muab qhib kiag no xwb ces nej hnov tsw qab, tsw qab, tsw hwj txob, tsw qij tsw dos tag nrho nyob rau no na. Nej hnov tus ntxhiab tsw kiag. Ok, ces nej muab qhib, nej qhib no, ces nej tso ob tug ces nej, ob tug no ces nej tau tso kom li ib diav ib yam na. Nej tso li ib diav ib yam nkaus. Ok, thaum nej tso tau ib diav no tas lawm, ok, nej muab nws do na, nej muab nws do li no na, kom nws thawm, cov nqaij thawm cov ingredient, cov seasoning no na, cov nqaij thawm cov seasoning no. Ces thaum kuv do thawm cov nqaij no tas lawm no, ces kuv muab nws coj mus cia ib hmos, ces tag kis kuv mam ua noj na. Ces koj ua tau los ces cov nqaij, koj ua tau los ces cov nqaij muag muag qhia rau nej os. Cov no nws, kuv tsis paub na, cov nas tawv cov nas phom los kav liam tab sis kuv tso poom no rau ces cov nqaij nas muag muag na, cov nqaij nas muag muag ces koj ua noj yooj yooj, koj tsis tham laib ncu ntev ntev na yom. Vim kuv ua no lawm ces, thaum kuv ua no lawm ces kuv tsis rau dos, tsis rau txuj lom, tsis rau dab tsi ntau rau hauv no li na. Vim tias nws yeej qab qab lawm, nws cov poom no ces nws yeej qab qab heev lawm na, poom no na. Ces koj tsis tham tso dab tsi li lawm. Nrog rau poom hmoov laj no, koj tso poom hmoov laj no rau lawm ces nws ua rau qhov muaj qhov uas nplaum nplaum na yom. Koj ncu tau cov nqaij los nws muaj qhov nplaum nplaum qab qab ntawd na. Ok, ces kuv qhia nej li no xwb. Ces cov no yog cov nqaij nag hmo na, nqaij nas nag hmo, muab coj los ua li no. Nej pom cov nqaij kuv muab tso no ces nws rov qab coj mus tso rau tub yees ib hmos, yog tej no cov nqaij uas nws tsw qab tshaj plaws li na, tsis hnov tus ntxhiab nas tsw li na. Yog nej ua li no ces, nej ua li kuv hais no no ces nej Xav kom nej hnov tus ntxhiab nas tsw nej tsis hnov li na, qhia nej ntawd na. Ces nws yuav tsw cov uas seasoning uas yog cov khoom tsau rau hauv no xwb. Ces tiag no peb ho yuav muab me ntsis roj coj los tso rau hauv na. Ces muab roj coj tso me ntsis rau hauv kom thaum koj kib nws thiaj tsis khub khub na. Txhob tso ntau ntau thiab, roj mas nej txhob tso ntau na, roj nej tso ntau ces nws tsis zoo thiab na. Li no xwb os. Taws ces nej txhob tig loj loj na, tig me me xwb, tig kom tab tom li tsib lawm tej no xwb yom, kom nws sov, kom nws ua maj mam kub tuaj na, kom cov nqaij thiaj li ua tsis khub khub qab na. Yog nej nyob no mas kuv xav kom nej hnov tus ntxhiab tam sim no tsw na. Tus ntxhiab no tsw qab tiag tiag. Xav kom nej nyob no nej hnov tus ntxhiab no tsw. Tus ntxhiab no tsw qab tiag na. Ces cia tib me pliag no ces peb mam ntxiv ces peb mam tso me ntsis dej rau na. Peb muab lub hau coj los npog rau tso. Ces peb muab lub hau los npog rau no, kom ib me pliag kom cov nqaij ib nyuag muag zog, ces peb mam tso dej rau na. Tus ntxhiab mas tsw qab kawg nkaus. Xav kom nej nyob no nrog kuv hnov tus ntxhiab nas no tsw thiab nej nrog kuv noj na ib tsoom phooj ywg na. Ua noj li kuv ua no yooj yooj yim xwb rau cov tub hluas ntxhais hluas uas los yog cov mos nyab uas koj tus txiv nyiam nyiam ua nas noj los yog nyiam noj nas tiam sis koj tsis txawj ua, ces koj mus siv kuv tus xuj no los yog kuv qhov style no ingredient no coj los ua xwb. Nws yeej qab qab, nws yeej tsw tsw qab thiab nws yeej qab qab lawm na. Ok, ces ib pliag no cia nws npau kom txaus kom cov nqaij hauv no muag muag ces peb mam tso me ntsis txuj lom rau xwb, kuv tsis tso uas dos na. Tso dos rau ces nws yuav tsw muaj qhov qaub tuaj lawm. Ok, siav lawm na, los peb noj na. Thaum ua siav los ces qab li no, ub, qab tiag tiag thiab ntxim qab na. Nrog kuv noj na ib tsoom phooj ywg na. Ntxim qab, nqaij nas. Los na, los peb sawv daws noj na. Tham rau nej xwb twb los qoob ncaug, maj maj noj lawm. Ok, ces nrog kuv noj na. Leej twg uas xav noj li kuv style no los ua li kuv style no los tau. Yooj yooj yim xwb, mus yuav cov seasoning tom Walmart thiab mus yuav daim hmoov laj los xwb ces koj yeej ua tau li kuv ua no lawm. Nyob pom cov nqaij nas no ntxim qab mus no na. Ub, daj rhuv xwb.